Sihtasutus Tallinna koolitervishoid on lisanud koolilaste regulaarsesse tervisekontrolli nüüd ka varasemast põhjalikuma vaimse tervise hindamise. Põhimõtteliselt toimub kooliõe ja õpilase vahel vestlus. Ja selle vestluse käigus siis tuleb nii-öelda 12 niisugust olulist õpilase eluolu jaoks teemat üles tõstatada ja nende põhjal siis selgitada välja võimalikud riskifaktorid. Praegu külastavad Tallinna kooli tervishoiu vaimse tervisõed ka pealinna koole saamaks aru, millist abi hädas õpilasele ühes või teises koolis antakse. Üks hea näide on Tallinna Saksa gümnaasium, kus tegutsevad mitmed tervishoiu töötajad omaette majatiivas, kuid ka neil on õpilaste toetamisel hädasti tarvis rohkem spetsialiste. Viimasel ajal kahjuks ma pean kinnitama, et on üsna tihti paar kord kuus juhtuvad sellised juhtumid, kus on ägedad ärevused või enesetapu mõtted on õpilastel, siis me kutsume kiirabi ja saadame siis haiglasse. Viimasel ajal selle kahe kuu jooksul meil oli 3 sellist juhtumid. Aga neid lapsi, kellel on erinevaid vaimse tervise muresid, mis vajaksid teraapiat, kuidas teile tundub, kas nad saavad seda piisavalt? Ma arvan, et ei saa piisavalt, et tegelikult kuna see maht on päris suur ja see kuul ka on päris suur, et siin on väga palju lapsi, siin on 1000 lapse, et see just selline oleks rohkem vaja tegeleda sellise ennetusega, et kes aitakski neil juba ennetada, kuidas selle kooli stressi ja ärevuse ja meelelangusega toime tulla. On ka koole, kus psühholoog tegutseb väga väikese koormusega kui üldsegi. Tallinna koolitervishoiu vaimse tervisõed on valmis tulema kooli tervishoiutöötajatele appi, kas siis, kui on tarvis toetada hädas koolilast või ka siis, kui koolitöötaja vajab ise hingetuge. Politsei sõnul peaks siin Merepuieste lõigul, mis jääb Kanuti aia ja Rotermanni kvartali vahele, olema ülekäigurada. Sest tõesti, lähim ülekäigurada sadama poolt on Ahtri tänava ristis ja linna poolt alles Merepuieste trammi peatuse juures. Tallinna Transpordi ameti sõnul aga pole see lahendus nii lihtne. Politsei andis esimest korda ohtlikest olukordadest Merepuieste lõigul Tallinna Transpordi ametile teada 2018. Aastal, kui sealkandis liikuvad noored pidevalt vales kohas teed ületasid. Korduvalt oli selline olukord, kus politsei puutus kokku inimestega, kes jooksevad üle tee, takistavad liiklust, inimesed või sõidukijuhid on häiritud. Kanuti aia ja Rotermanni kvartali vaheline lõik hõlmab aga mõlemad pidi autoliiklust ja ka trammiliiklust. Ning Tallinna Transpordiameti juhataja sõnul tekitab see olukorra, kus oleks vaja ülekäigu raja keskele rajada ka ohutussaar ning valgustus. See aga omakorda tähendab juba ehitust, mitte vaid ülekäigu raja maha märkimist. Kas seda ülekäigu rada Merepuiestele vaja on, siis jah, on küll. Raskendatuks teeb asjaolu veel see, et kui pargi poole esimesel sõidurajal tavapäraselt suveperioodil pargivad ju suured bussid turismibusside ja teisel pool on parkimine sõiduautodel, siis tegelikult ka nende vahelt nii-öelda jalakäija välja astumine ei ole võib-olla nii-öelda kõige tervislikume. Kõike seda arvesse võttes ongi asjaolu, et me peaksime tegelikult kõigepealt selle nii-öelda ülekäigu rajama ehituslikult ja seejärel märgistama. Politsei vaatest pole aga taolise ülekäigu raja loomine Tallinnas harukordne ning toob välja ka näiteid, kus sellised radu varasemalt tehtud on. Tegelikult ütleme, kus on kahe suunaline trammi tee ja ütleme ka sõidude samamoodi sõidukite, siis tegelikult ei ole nagu ainulaadne lahendus, et isenes Pärnu maanteel on samamoodi näiteid mitu tükki, et ütleme sealt Viru tänavalt minna siis Tammsaarde või siis ütleme natukene nii-öelda Vabaduse väljaku pool on samamoodi üks ülekäigu rada, kus on kahe suunaline trammitee ja sõidutee liigub ühte ja teist suunda. Mõlemad pooled nõustuvad, et jalakäijate liikumine eelmainitud alal on intensiivne ning ülekäigurada on vaja. Küsimuseks jääb nüüd vaid see, millal see teoks saab, kui arvesse võtta Transpordiameti soovi tulevased ülekäigurajad kohe ohutussaarega ja turvalisemad kui varem ehitada. Politsei paneb aga ka kõigile liiklejatele südamele, et aasta kõige pimedamal kuul oleksid nii jalakäijad kui autojuhid kõigi ülekäigu kohtade juures tähelepanelikumad. Kui halduskohus otsustas augustis, et Tallinna linnal pole kaebeõigust, et vaidlustada valitsuse tehtud otsust jätta Tallinna haigla ehitus ilma Euroopa Liidu toetusrahast, siis riigikohus otsustas menetlusse võtta Tallinna kaebuse halduskohtu otsuse tühistamiseks.
Kogu Tallinna peale on üks autonoomne elektrivarustusega tankla, ehk kus saab elektrikatkestuse korral kütus ka siis, kui mujalt enam ei saa. Circle K esindaja sõnul on nende katusepapi tankla varustatud suure ja võimsa ja generaatoriga ning hulga kütusega, millega saab vastu minna halvimale. Me hoiame seal igal ajahetkel kusagil 30 000 liitrit bensiin ja 30 000 liitrit diislikütust, et see peaks olema selline tankla 2-3 päeva varu tavaolukorras. Aga kuna me kasutame terminali, mis asub siin samas Muugal, siis logistiliselt, kui teed on ikkagi läbitavad, peaks meil olema ka suhteliselt lihtne neid tanklaid kiirelt operatiivselt varustada. Selle aasta algusest on aga kõigil elutähtsa teenuse osutajaks määratud suurematel Eesti tanklakettidel kohustus tagada 3 avariitankla töövõime. Ettevõtjatele on riigi poolt pandud ka kohustus, et vähemalt üks nende kolmest kriisitanklas peab paiknema Harjumaal. Samamoodi on riigi poolt kohustus, et avariitankla pakuks kriisiolukorras teenus kõigile elanikele. Eelise järjekorras saavad siis kütustankid operatiivsõidukid. Ja kui kriisikomisjon või keegi pädev ametiasutus otsustab teisiti, et eks nad siis meid teavitavad, kui see regulatsioon on midagi muud. Aga muidu on ta ikkagi mõeldud tavaolukorras, mis on ulatuslik voolukatkestus kõigi elanike teenindamiseks. Kas aga ühes tanklas piisab kogu Tallinna teenindamiseks? Sellele küsimusele ei oska vastata, et kas suudaks, aga vähemalt sealt saab kütust. Ka Tallinna veevarustus sõltub otseselt elektrist. Ulatusliku katkestuse korral pannakse tööle reservgeneraatorid, mis võimaldavad veepuhastusjaama ja linna võtmepumplaid töös hoida. Samas võib generaatorite kasutusele võtta tähendada seda, et surve on madalam ja näiteks viiendale korrusele vesi enam ei jõua. Juhul kui peaks juhtuma, et surve mõnda kohta siiski nagu ei jõua, siis meil on ka siis varu veepaagid, mida me siis viime kohale, et see on nagu ütleks, et plaan C. Seda siis kriisimeeskond juba saab jooksvalt otsustada vastavalt olukorrale, et meil on siis 4 veepaaki suuremat, mida me saame siis viia sellisesse siis kvartalisse või regiooni, kus peaks olema nagu siis veepuudust tekema. Fotovõistlus Aastaring Tallinnas ootab fotosid pealinnast. Traditsioonilise konkurssi eesmärgiks on leida uusi ja huvitavaid fotosid, mis jäädvustaksid pealinnas aset leidnud sündmusi ja tegevusi ning linnapildi muutumist eri aastaaegadel. Võistlusele Aastaring Tallinnas 2022 võib saata 2022. aasta jooksul tehtud fotosid. Esitada võib nii mobiili kui ka digitaalkaameraga pildistatud mustvalgeid või värvipilte, mis esitatakse digitaalsel kujul. Iga osaleja saab üles laadida kuni 4 fotot. Võistlustöid saab esitada 15. novembrini läbi konkurssi kodulehe, kus toimub avalik hääletamine. Parimatele on välja pandud rahalised auhinnad. Parimatest fotodest koostatakse näitus Vabaduse väljaku tunnelis. November on meeste tervisekuu. Täna toimus Ülemiste keskuses algatuse pikema sõpruse päev meeste tervise teemaline arutelu. Palju asja on paremaks läinud, et meeste eluiga on tõusnud. Viimase 10-20 aasta jooksul mehed oskavad jälgida tõesti enda vererõhku, teavad, mis asi on kolesterool, mis asi on veresuhkur. Et aastaid tagasi oli ikka väga raske seda seletada, aga nüüd mehed teavad ja päris hästi käivad arsti juures ja küsivad nõu. Pikema sõpruse päeva eesmärk on panna mehi rohkem hoolima enda ja oma sõprade tervisest. Mida aga mehed teevad siis, et end toonuses ja hea tervise juures hoida? Palju liigutama peab. Me tõssime kõlareid näiteks. Jah, põhimõtteliselt liigutamine ja tervislik toitumine. Eks ta suures plaanis sinna jääb, et eks ikka see sportimine on ju tervislik eluviis, nagu me teame, ja no toitumine samamoodi, eks ole. Et siin mäkis ja üle toitumine, rasvaste toitude tarvimine ei ole eriti tervislik, et kolesterool tõuseb ja palju sellest jama ei ole vaja. Kahjuks ei jõua paljud mehed erinevatel põhjustel arsti juurde või jõuavad sinna liiga hilja. Vaata, kui sul on auto, mul on auto, me tuleb silt ette hooldus. Oi, kui piilniku täpselt me täidame seda. Aga vaata, samamoodi võiks olla ka mehel hooldus kalendris kirjas, mine hooldusesse. Et täna muidugi on võib-olla see probleem, et meil ei ole võib-olla nagu tasuta selles mõttes sellist tervet kontrollisüsteemi, et ikkagi, kui sa lähed perearsti juurde ja ütleb, palun saada mind eesnäärmuuringusse või südamuuringusse, ta küsib, kas on midagi häda, ei ole häda, no siis ma ei saada.
Ehk tegelikult seal on vaja natuke seda motivatsiooni ja muidugi on ka naistel siin väga suur panus, et oma mees nii-öelda jalaga sinna arsti juurde lükata. Regulaarne tervisekontroll mitte ainult meestele, vaid kõigile on üheks eelduseks, et me elaksime tervema ja pikema elu. Viimastel aastatel on mehed muutunud julgemaks ja nad on, tulevad ikkagi arsti juurde ja tulevad isegi natukene varem, kui peaks tulema. Ja teine seltskond on selliseid mehi, kes siis tulevad, kui nende tervisega on tõesti midagi väga tõsiselt juhtunud ja no, nemad siis muudavad kardinaalselt enda eluviisi ja selgitavad siis enda sõpradele ka, et tulge, muutke ja elage tervemalt. Koostöös Tallinnaga jõuab Eesti kontserdi menukas koolikontsertite sari sel sügisel poolesajasse pealinna kooli. Seda on märksa rohkem kui varasematel aegadel, sest Tallinn kannab alates sellest aastast UNESCO muusikalinna tiitlit. Täna hommikul andsid Kalamaja põhikoolis muusikatunnistiilis kontserdi pianist Juhan Randvere ja klarnetist Marten Altrov. Me mängisime tegelikult täna mõte Brahmsi, Mozartit, Kulanki, Lepo Sumerat, päris tõsiseid asju tegelikult. Me üles ehitasime võib-olla ka just kahe asja järgi, et oleks väga hea muusika ja mingid toredad sidused tekstid nende juurde, mis siis veel nagu teevad nagu isu eratavamaks selle. Näiteks Mozartist rääkida, kes oli juba sama vanuses kui need samad lapsed. Ja ma alati näen, kui nad kuulevad, kui pikk ta oli või mida ta kirjutas, kui ta oli 11, siis nad kõik kuulevad niimoodi rohkem seda. Nii et see on põnev, jah, mulle ka. Lapsed jäid kontsertiga väga rahule ning olgugi, et suurem osa neist kuuleb vabal ajal pigem popmuusikat, oskavad nad lugu pidada ka klassikalisest muusikast. Väga meeldis. Mulle meeldis, et see klaver ja klarnet olid kogu aeg koos, et tore oli kuulata. See avab õpilaste silmaringi. Väga hästi, et lood kõik olid väga toredad. Sa said teada palju ajaloost. See oli väga hariv ja huvitav. Mis seal kõige huvitavam oli? Ma arvan see, kui nad rääkisid nendest muusikutest ja nende eludest. Esinejate seas, kes muusikatundi läbi viivad, on armastatud artistid, muusikakollektiivid ja instrumentalistid. Koolikontsertite sarja eesmärk on edendada koolilastes muusika kuulamist ja propageerida muusikaharidust. Loomulikult on eesmärk õpetada ja näidata võib-olla natukese teise nurga alt muusikat, selle olemust, kuidas ta on sündinud, kes on neid loonud, natuke teistmoodi võib-olla kui muusikaõpetaja seda teeks. Kõige parem näide ongi ju see, kui sa kuuled kohe, et kui näiteks räägitakse Mozartist või Beethovenist, et siis kohe sa kuuled ka, mida see päriselt, kuidas ta kõlab ja mis moodi seda mängitakse. Kui sel aastal soovitakse jõuda poolesaja pealinna koolini, siis tulevikus on plaanis haaret laiendada ning korraldada koolidele tasuta suurkontserte ka Estonia kontserdisaalis.